Ac wedi cyrraedd y lan a chyrraedd y llwyfan gynta, Ysgol Gymraeg Dewi Sant, Llanelli yn cael ei hyfforddi gan Miss Rhian Evans. Ar lan fy afon i. Mae Llynllych Owain ynddi hi, y wlad ar lan fy afon i. A marchog mwyn ar hirddydd haf ymysg y brwyn yn cysgu'n braf. Mae yno ganu'r adar glân a thigial dŵr dros gerrig mân. Ac mae'r llif llefaru'n parhau efo Ysgol Pont y Berem. Perfformiad chwedlonol hefyd gan adran Bro Alaw o ardal Bodedarn Ynys Môn. Afon Las. Pan gododd terfysg yn y tir, a lleisiau merched Beca'n glir. Bu yma hwyl a dathlu mawr o weld y gatiau ar y llawr. Ac yn cloi y gystadleuaeth Ysgol Gymraeg Rhydaman. Os af i wlad yr afon lefn, Caf ddeffro'r marchog mwyn drachefn. A daw Gwenllian deg ei phryd Yn ôl yr un mor fyw o hyd. Bu terfysg mawr a chodi ofn, Pan af i wlad fy afon ddofn. Dyna'r grwpiau llefaru a dyma'r canlyniad yn drydydd Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Y criw lleol felly yn drydydd yn ail Ysgol Gymraeg Rhydaman ac yn mynd â hi yn ôl Carys Wyn Davies adran Bro Alaw ac mor braf gweld bod y Monwysion wedi dod draw i fwynhau gwres y Theatr y Ffwrnes a dwi'n siŵr eu bod nhw wedi cael dipyn o gymeradwyaeth. Llongyfarchiadau mawr felly adran Bro Alaw yn fuddugol ar y grwpiau llefaru oedran cynradd ac maen nhw gefn llwyfan efo Trystan yn dathlu dwi'n siŵr. Y cochion o Sir Fôn wedi dod i'r brig. Llongyfarchiadau mawr. Um, na ni ddechrau fo'ch enwa chi, achos os da chi'm yn griw mowr, beth enw di? Beca. Beca. Tesni. Elin. Morgan. Lleu. Catrin. Cari. Um, a be yn union oedd y darn, Lleu? Yym, ar lan fy afon i. Oedd o'n ddarn hapus? Oedd o'n ddarn trist? Oedd 'na digon o fynd yno fo? Yym, oedd o'n y canol oherwydd ma' rei, rei darna hapus a rei darna trist yeah. yno fo. A pwy sydd wedi bod wrthi'n brysur yn hyfforddi? Yym, Ann Postle. Ann Postle. Mae hi'n weithgar iawn yn dydi? Mm. Ann Iawyn Evans, ydy hi wedi bod wrthi hefyd? Do. Um, da chi ddim yn mynd yn ôl i Sir Fôn heddiw, dwi'n cymryd, na dach? Na. Lle da chi'n mynd heno? Lle da chi'n aros heno? Uh, hotel. A da chi'n mynd i gael dathliad bach? Yw barti bach yn y gwesty? Ydan. Da chi'n haeddu fo, yndydach? Llongyfarchiadau mawr i'r criw o Sir Fôn, ac ewch i joio wan. Da iawn chi! Da iawn.